Sipatuang. Sipatuang Biru. Patang lai! Alah putuih lah awak tu. Putuih, ah, sudah. Ndak dapek juara awak tu lai. Perai mah. Eh, perai salempang duo. Lah, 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 bakumpua, lah, bakumpua satu, ai. Lai. Ai, tong lai. Hah? Nak bali duo tu. Lah. Ha. Tagak tali tigo. Ah, tu. Nah, kayu nilai dah. Ah, yo. Yang banang, bukan dibakar banang. Ah, yo. Kau jangan ibu-ibu ino kita lupa tu. Ah. Tu yo dicaliak ujuang banang dulu. Tidak salah tu. Hei, wan jan heboh yo lai nilai yang ka bawah tu lai. Layang lah duo puluah ko mulai. Lado ijau, kapak ijau. Kapak ijau. Ah, tonggak ijau, kapak ijau. Ah. Tu nak layang nak tonggak biru tu. Oh, tonggak biru kan? Tonggak biru, tonggak biru. Wah, tonggak biru ado mama ado, wah. Tapi di bawah. Tapi di bawah. Tu lado urang di ateh tu, ah, samo simental tu, ah. Ai, ai. Harimau. Harimau merah. Simental merah tu mah. Ah, layang itu. Dari ma? Kotak Sari, ya. Mungkin masalah penilaian layang. Kami salaku natuo layang, tadi mangko lamo kami apa yang kali ampek kito, kali limo kito naiakan dahulu hari Sabtu di petak. Hari Jumaik, hari Jumaik kali limo dek kito, naiak kali ampek. Baru kito naiak kali ampek baliak hari Sabtu. Ado ampek hari Sabtu. Hari Senin, hari Minggu. Atau kalau tu kali ampek lah buat kito. Limo anam ampek kalau tu. Harimau Merah. Ayo, ketua yang mewakili. Ha, juara ampek, Palang Gantiang Merah. Ayo, Palang Gantiang Merah. Juara limo. Dapek nomor bara? Nomor 3, Bang. Tali? Tali limo. Lah layang? 3 meter. Apo lambangnyo? Hah? Lambang layang? Harimau merah, Bang. Dari ma tu? Dari Aia Tajun.